саламатсыздар ма құрметті көрермендер, подписаться басасыздар ма, өтініш. Так, Samsung-те өзінің баяғылың кеватқан несі бар, мен видео шығарғанда болатын, бірақ Samsung оны күшті лучит етіп саған, кәдімгі качествен қылдырып саған ғой, бір сөзбен айтқанда. Иә, так, суретте если мына, ой, так, суретте егер мына поддержка жасалса, тығып тұрса, онда басасыздар. Көрдіңіздер ма? Где-то что-то... Где-то... Улучшено по-любому. Угу. Куликши? Кай сөзді алып тұр бұл? Выбирать сетите алса. Демін әрір ставить ете... Көріңіздер ме? Мына сөзді алмайды. Бірақ қалғандарын жақсы алып тұр. Көріңіздер ме? Күшті көрің. В общем, тыл деп тұрса, значит, текст бар деген сөз ол. Samsung-тың өзінің искусственный интеллектісі встроенный. Көрдіңіздер ме? Тыл деп тұр, значит, сөз бар. Дұрыс қой, мынау бар, мынау бар, мынау бар. Бір жақсысы плюс, ешқандай предложение керек емес. Подписка керек емес, качественный бұның. Че болейін? Еще интернетсіз жұмыс жасайды, күшті ғой. Копируйте. Экситке дейін алып тұр ма? Так, мені. Маңырыңызды мені. Экстке дейін алып тұр, машаллах.